Shàlainn. Bho chionn còrr is 60 bliadhna, bha ann an Cille Pheadair, an Uibhist a Deas, gille gabach tapaidh ris an canadh iad Tionndaidh Phàdraig a' Chnuic. Bha e a' dèanamh a bheòshlaint na chroitear, agus bha stoc aige de mu dhusan mart agus mu 100 chaora mus a' bheinn. Cha robh dìth fhaclan air Fionnlagh còir, no air sheinn bìol. Nuair a thigeadh e gu poileasaidh na dùthcha, bha Fionnlagh Phàdraig a' Chnuic cheart cho fileanta ri Winston Churchill fhèin, agus cho tarraingeach na chainnt ri gin de na h-uaislean a chaidh gu sgoiltean mar Eton agus Winchester mun deach iad gu Pàrlamaid. Ach chan e seo sgeul Fhionnlaigh gu ceann. Bha leannan aige, Peigi Iain Bhig, ann an Gearraghilly, agus bhiodh mo luachan a' suirghe oirre cha mhòr a h-uile oidhche dhan t-seachdain. Bha iad gu math measail air a chèile agus bha miann bàis aig Fionnlagh gum pòsadh iad latha brèagha air choreigin. Ach 's iomadh cnap-starra a th' ann eadar toil agus gnìomhachas. Agus bhiodh fear dhiubh sin an-còmhnaidh a' nochdadh a h-uile turas a dh'fheuchadh Fionnlagh ri innse do Pheigi gun robh e airson a pòsadh. An fhìrinn, bha dithis aca deònach pòsadh, ach cha leigte seo leotha. 'S e cho diùide fhèin 's a bha Fionnlagh nuair a bhiodh aige ri bruidhinn mu ghnothaichean bainnse a chuir bacadh orra. Coma leibh co-dhiù, aon oidhche, air do Fhionnlagh tilleadh far a thuras a Ghearraghilly, far an do dh'fhairich e a-rithist na faclan "Am pòs thu mi?" a ràdh, bha cuideam eagalach air laighe air a spiorad. Cha b' urrainn dha dhol air adhart mar seo na b' fhaide. Fionn ann an taigh bhlàr bhuidhe, gun chomas èirigh na suidhe, mar gum biodh. Stad e greiseag mu choinneamh an sgàthain anns a' chidsin. "Ò, bhobh Fhionnlaigh mhic Phàdraig a' Chnuic," thuirt e ri Ianraidh, "nach e saoghal a' choin a th' agad? Mharbhadh an t-uallach seo an t-each fhèin." Cho luath 's a thàinig na faclan a-mach às a bheul, bhrùth "bàs" agus "marbh" a-steach dhan cheann-eanchainn aige, agus thuig e dè bha dol a dhèanamh. Air madainn làrna-mhàireach, thadhail e air Peigi bhochd is tharraing e an truaghaig chun an tractair aige agus suas leotha gu deas gu ruige Cladh Shàlainn. Cha do choisich iad mu 20 slat nuair a stad Fionnlagh, cheannt mun cuairt. Rug e gu sòlaimte air làimh air Peigi 's thuirt e, "A bheil thu a' faicinn na cloich uaghach air do bheulaibh, a Pheigi?" "Tha." "Sin agad uaigh mo phàrantan." Thug Peigi sùil iomagaineach air. "A bheil thu a' smaointinn gur ann on CID a thàinig mi, a Fhionnlaigh?" thuirt i. "Coma leat dhan àite far a bheil Pàdraig a' Chnuic agus a bhean a' laighe còmhla gu sìorraidh. Chan e mo ghnothach-sa a th' ann." "Ò, 's e, m' eudail," thuirt am fear a bh' ann. "Ciamar?" thuirt Peigi. "Tha mi airson gum bi ceangal làidir eadar mi fhìn 's tu fhèin a mhaireas gu sìorraidh." "Dè tha thu a' ciallachadh, a Fhionnlaigh?" Anns a' ghuth shàmh thuirt e, "Ciamar, a Pheigi, a chòrdadh e riut a bhith air do thìodhlacadh còmhla ri m' athair 's mo mhàthair?"